Shinallatak kay 12 kay octubre nipanchik, chaypi Quito llaktapi hatun tuparinakunamanta nishpaka kay shinami nikuparka. Quería terminar invitando a un acto central que es precisamente el día 12 de octubre. Vamos a concentrarnos a partir de las 9 de la mañana en la Plaza de Santo Domingo, donde se va a desarrollar un acto Yupaychani mashiku, ashtawankarin kay 1985 watapi kay llaktapi kay kamachikunapi rikunapa síndico nishkata churawaparka. Chay pachakunapika ashtawan ñawpalla pachakunapika kay Madres Laurita ukumanta kay llaktapi yachachikuparka. Ashtawankarin kay llaktapi imashina tantanakushpa sumak kawsaykunata charinakunamanta. Chayka kay tantanakuypi ña yachakuy puchukarikunapika apunchimanta llaktapi yanapachun llaktakunallata Madres Lauritawan akllaykunatapish rurawaparka. Ña nikuparkani síndico tukushkamantaka kay Cotacachi runa llaktakunapak hatun tantanakuyta ñawpaman pushak mashi chay pachakunapika kaparkami Alberto Lima. Pay mashikumi nachu rinkapa munanki niwarka. Llaktata ñawpaman pushakkunapaka hatun yachakunakunami tiyakrin kay Chimborazo markapi tayta obispo Leonidas Proañowan. Chay shinanikpimi ari niparkani, chayka mashi Alberto Lima payka chay yachakuyman kachawaparka. Chaypimi 40 hatun tantanakuymanta ñawpaman pushak mashikuna kay mama llakta Ecuadormanta nishpaka chaypi tuparinakuyta chariparka. Chaypimi tayta obispo Proañoka hatun pacha yachaykunata karakuparka runa mashiyukunamanka nishpaka. Payka nirkami kallaripika, ñukanchik runa llaktakunata shinchiyachinkapaka llaktapa allpa mamatami charina kapanchik. Ama ñukanchik runakunapa rimay, runakunapa tantanakuy, runakunapa churakuy, runakunapa mikunakuna amatak chinkarichu. Ashtawankari ñukanchik runakunapa yachaykunaka maymanta shinchiyashpa ñawpaman rinakunami kan nishpa. Chaypimi shuk yuyaytaka allpa mamamantaka maymanta makanakuna kashkanchik, llaktaman tikrachinapacha kapashkanchik, español mishukuna kichushka, chaytaka haciendakunata rurashka kawsanakupan, chaytaka maymanta llaktaman tikrachina kapashkanchik, chay yuyaykuna hapiparka. Kutin shukta rimashpaka nikuparkami, ñukanchik runakunaka achil taytikuwan llakta tantanakunchik nishpa nin nipakarian. May urkukunapi, may fakchakunapi, may pampakunapi tantanakushpa achil taytikuwan runa llaktaka rimarikunata yachapanchik nin ninkaparka. Shinallatak runapurakunaka tantanakushpa kawsaytami charinchik ninkaparka. Katipi rikushpaka runakunaka allpa mamawan tantanakunchikmi nishpa tayta Proañoka chay yachaykunata karakuparka. Shinapash kay sumak kawsaykunataka España llaktamanta mishukuna shamushpami runakunapa yachaytaka waklichishpa katimukupashka ninkaparka. Ñukanchik runakunaka maymantami kutin shukta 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 llakta mashiyukunatapish yanapana kapanchik nishpa nikuparian. Runakunaka mana mitsa shunku kanamanta, runakunaka makipurarinamanta, chay shina nishpa yachachikuparka. Kay nishkakunami chay pachapi kawsaypika ñukapi rikushpaka shunkuka shukman tikraparka, yuyaypash shuk tukuwarka. Chayka chay pachapi irkilla kashpapash, mana allipacha killka katinakunata yachashpapash, kay llaktapika ashtawan shinchikuywan pacha yanapana yuyaywan hapiriparkani. Ashtawankarin allpa mamamanta makanakuyka imashi tukukun yuyaykuna hapiwarka. Chaypimi ña shuk mashi José María Morán ishkay watakunata yanapakushpaka ña chiriyaykuna hapikuparka. Chaymi Quito llaktapi kay allpa mamamanta katikkunaka imashi tukukupa yashpami shuk mashi Ide Rosero mishaku kaparka. Pay mashikuta tapupashkani allpa mamamanta makanakuy ñantaka shinchi pacha katishpa kapankapa. Chay shuk ñan kaparka. Kuti shuk ñanka kay uyachi antaman yaykunamanta nishpaka 1987 watakunapimi ña Cotacachi runa llaktakunamanta hatun tantanakuy chay pachapika mashi Pedro de la Cruz yanapak mashinkaparian, shinallatak mashi Enrique Morán. Ari pay mashikunawan shina rimarishpa rimarishpami ña Cotacachi uyachi antata imashina paykuna mañashka kakpika ñukapash chaypi yanapasha nishpa ashaku ashaku satiriparkani. Ashtawankari tayta obispo Proaño nishkashnaka ñukanchik runakunapa kawsayta hatarichinamanta, ñukanchik runakunapa kawsayta rikchachinamantaka imashpata uyachi antaman rishpa llaktakunaman na chayayta usharin yuyashpa chay yuyaywan chaypika pakta pakta shina kumpashpa kumpashpa 12 watakunata kay uyachi antapika katiparkani. Ñawpasha uyachi anta tiyaparka aymi nishkapi llukshinkarian. Chaypika imata yanapaykunataka rurapashkani. Ashtawankari mashi Pedro de la Cruz, shinallatak kayshuk mashiyukunapash kuti shuk ruraykunata charishpaka ña ñuka chaypi yanapashpa kapachun sakiwaparka. Chaypika yanapapashkanimi ashtawanka ñukanchik runakunapa tantanakuymanta yachachishpa, ñukanchik runakunapa hampikunamanta yachachishpa, ñukanchik runakunapa tantanakuy ashtawan shinchiyarinamanta, ñukanchik rimaykuna shinchiyarinakunamanta, ñukanchikpa creencia nipanchik yachaykuna shinchiyarinakunamanta. Shina runa llaktakunamanka riksichikupashkani. Ashtawanpish llaktakunamanta mamakunapa, taytakunapa shimikuta ashtawankari uyachi antakunapi churanakupashkanchik. Kutin shukpi rikushpaka kay ñukanchik runa llaktakunapika ima ruraykunata ñawpaman aparikun nishpalla tantanakushpa ruraykuna minkay nipanchik. Kutin raymikuna, inti raymikuna, kutin shukta raymikunapish imashinallata ñawpamanka aparikun. Chaykunata uyachi antapika riksichin kapashkanchik. Kutin mama llakta Ecuadorpi rikushpaka imashinata apu gobiernokunawanka kawsanakunchik. Hatun tantanakuykunaka imatallata maskarinakun. Imamantata kay hatun tantanakuy nishpaka runakunapa hatari kay mama llakta Ecuadorpika tiyapashka 1990 watakunapi. Allicharikanman shukta mashikunapash kimirishpa kay sumak uyachikunaka ama pacha chinkaripachun. Shinallata Tunipampa llaktapa allpa mamamanta nishpaka ñami Tunipampa llaktapa allpa mama tukushka kapan. Kayka kati kati wiñay wiñay llaktapi kawsak mashikuna tantanakushpa llankaykunapa kapachun, ama yarkay kawsaykuna amata tiyapachun. Ashtawankarin tukuykunapak sumak kawsay tiyachun. Chay kashkamantapash wañuy pachakamanka kay allpa mamata wakaychinapaka kishpichishpa katina yuyaytami charishpa kapani. Kikinkunata yanapak tukuy llaktakunamanta nishpaka Rafael Pérez Anrangomi kapani Tunipampa llaktamanta. Corte.